mensajen iha loron veteranus ninian, loron 3 de março ohin. Apenas hanesan membru do governu, hato'o mensajen agradesimentu ba sira hotu-hotu ne'ebé mak agora daudaun iha munisípiu ida-idak iha territóriu nasionál. I hotu-hotu mós atu halo reflesaun. Tanba reflesaun ne'e la'ós tenke halo festa mak halo reflesaun. Reflesaun ne'e ema ida-idak bele halo reflesaun ba ninia an rasik. No bele na'in-rua no liu ida-ne'e halo reflesaun ba buat pasajen ne'ebé mak liu ba kotuk, katak ita ultrapasa ona tinan hira nia laran, no ohin ita komemora ba dala hira loron veteranus ninian, tanba saida mak loron ida-ne'e tenke sai loron veteranus ninian, ne'ebé ida-idak halo reflesaun iha ida-idak nia fatin. Exelénsia, públiku kestiona tanba sá mak loron veteranu ita labele halo serimónia. Bom, labele halo serimónia tanba CCLN ne'e desizaun mai hosi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional. Porque ha'u hatene katak sira rasik okupadu. Ita-boot sira média akompaña públiku, hanoin katak sira-ne'e hotu-hotu ke kontestasaun, reklamasaun sira iha fatin-fatin, sira okupadu tebetebes, dala ruma ema tuir to'o sira-nia uma mós, entaun prontu. Sira deside katak lae, tinan ida-ne'e, hasai de'it bandeira iha primeira semana, ita nafatin atende servisu.